pea kiiguks nagu tavalisel külakiigel. Praegu olen Lätis, nüüd olen Eestis. Valga ja Valka on olnud eraldi linnad juba rohkem kui 100 aastat, aga mõlema riigi ja linna kodanikel on siiski säilinud unistus ühisest linnaruumist. Lõpuks ometi hakkab see unistus täide minema. Valga vallaarhitekt Iiri Tintera meenutab, et ideed kahe linnakeskkonna ühendamisest on nii Valgas kui Valkas mõlgutatud juba 2007. Aastast, mil nii Eesti kui Läti Schengeni viisaruumiga liitusid. Kuid mõlema riigi nõudmistele vastava projekti arendamine pole sugugi lihtne ülesanne ja kõik, mis kahte linna eraldas, oli visa kaduma. Kui me siin oleksime veel paar aastat tagasi, siis see keskkond siin oleks selline, et teil oleks tunne, et linn lõpeb, et Valga tulest ei olnud Valka üldse näha vastupidi ka. Võsa oli? Siin oli võsa, siin oli erinevad sellised hooned, vaiksed hooned, mis kõik pöörasid oma selja selle piiri peale, sest see oli ju linna lõpp. Ja see peamine esmark, mida me tahtsime saavutada, oli just see, et uuesti visuaalsed avamened vaated uuest riigist teise riigi. Aga see, mille üle mina isiklikult olen kõige rohkem uhke, siin on tegelikult näha meie Jaani kiriku ja Valka Luke kiriku või Lugaži kiriku. Kirikutornid. Ja me ehitasime nende kahe kirikute vahel promenaadi, kus selle promenaadi iga lõpul on keskvaljak. Meil on oma natuke vanem keskvaljak, natuke 2,5 aastat vanem keskvaljak oma pool. See on natuke suurem ja selline nagu vanalinlik keskvaljak. Ja siis Valka sai selle projekti raames oma keskvaljaku. Lada toimuvad siin. Ja, on lahti. Tapselni ja uuest keskvaljakus kõnitakse teise keskvaljakule. Vahepeal muutuvad reeglid, siis muutub riik. Lätis on näiteks alkohol odavam, Eestis on jälle parem kohvi ja see on, miks need laadad tegelikult on niivõrd nagu populaarsed, et siia tuleks nii põhja Lätis kui Lõuna-Eestis. Linnakeskkonna arengud on mõeldud rõõmu tooma igas vanuses inimestele. Ümber said kujundatud ka ümberkaudsed tänavad, mille autode laiust vähendati poole võrra, et jalakäijatel ja ratturitel oleks rohkem ruumi. Ja tundub, et uus ruum juba toimibki. Avatud on uusi kohvikuid ja poode, piiripunktist on üha enam märgata mõlemas linnas liikujaid. Tegelikult nii Valga kui Valka ju tema peamine mure on, et siit inimesed pigem lahkuvad ja miks nad lahkuvad ilmselt suurel määral seetõttu, et nad ei tunne ennast siin hästi. Ja me näeme, et eriti kesklinna linnaruumi kaudu on võimalik kuidagi taastada seda valgalaste uhkus oma kodukoha ulle. What about the Latvians? How important is it for this side of the town? Very, very important, because before this project, this territory looks like after war, ruins actually, and some old house in very bad condition. And now we see how many people using time each day or in evenings, full of people with families, and using this infrastructure in both parts. For example, this small cafe, Valk, this just opened because it's center. And we hope it's like a first bird came, and after them, this other old houses will back to active life. What about Estonians as neighbors? What kind of neighbors are Estonians? We have a lot of good friends, because we have a lot, not formal meetings, yes, but informal meetings, a lot of common sport events, common culture events. Yes, it's not so easy, because it's different temperament and different, actually, regulations too. Mm-hmm. But it's a way how we see development of our common city. Linnaruum ühine on nüüd nagu loodud suures osas. Nüüd tuleb siis keskkonnaaspektist veekogud. Meie arvates on see loogiline samm, et siin samast nii-öelda lõpebkis nii-öelda linnastame projektiala ja juba 2 meetrit kõrval me olemegi tegelikult juba uue projektialal. Kuidas siia keskkond sisse sulandub?
noh, keskkond käib paratamatult linnaruumiga üheskoos ja käsikäes. Üks nii-öelda keskseteks nii-öelda elementideks ka selle projekti juures oli ikkagi konnaaja. Konnaaja on siis meie väike veekogu, mida mööda tegelikult see riigi piir jooksebki. Omal ajal nii-öelda, kui ei olnud võib-olla inimesed nii palju ühiskanalisatsiooniga liitunud, siis kasutati võimalust, et tulid toru otsad ikkagi nii-öelda nendesse vooluveekogudesse sisse ja see reostus ikkagi voolas mingil määral ka meie vedelijõkke. Aga praegu suures osas ka nii-öelda keskkonnainvesteeringute keskuse meetmetel on inimesed ikkagi liitunud ühiskanalisatsiooniga ja reostusallikad on ära kukkunud. Ja selle projekti raames me saime ka konnaaja puhastada. Meil on tulemas uus projekt, kus me saame samamoodi koostöös siis Valkaga koostööd arendada. Ja selle projekti raames ongi nii-öelda plaanis siis puhastada Pedeli paisjärv, mis on tegelikult juba kinni kasvamas, seted täis. Ja on oluline, et need paisjärved nii-öelda jätkuksid ja need ei kasvaks kinni ja pakuksid inimestele positiivseid emotsioone ja kutsuksid inimesi siia. Et... Ja siin võiks ju näiteks väikse laevukesega peal suvel sõita või mida iganes teha. Jaa, aga see ongi see, et meie peaksime need eeldused looma, et inimesed tuleksid ja tahaksid siin midagi teha. Ma arvan, et sellest võib nagu väga äge asi saada. Maksma on praegu valminud linnakeskkond läinud enam kui 5 miljonit eurot, millest 3 on tulnud Interreg-programmist. Üle Euroopa Liidu riikide piirialadel toimiv programmide kogu on algatatud eelkõige selleks, et arendada naaber riikide puutepunktides koostööd ja kohalikku elu. Siin on praegu kõige nagu ideaalsem sobivus programmi eesmärkide ja siis kahe valla eesmärkide vahel. Et see on ju ainult loogiline, et kui sul on nagu praktiliselt üks linn, inimesed ikka tahavad teenused tarbida, tööl käia, vaba aega veeta, see riigi piir ei peaks olema mingi füüsiline takistus. Kes sellest programmist kõige rohkem kasu saavad? Need on ka tavalised inimesed, kes saavad sellest ka tegelikult tulu ja puhta elukeskkonna ja näiteks ütleme, tulu ettevõtusele. Kui nad juhtuvad olema ettevõtjad, nii et see põimib läbi kõikidest eluvaldkondadest.